kethe le dolo pulotangte inglong ta ingdoi unlo pu asonsi. Lasi lahelo, ining kethe pirthe along kethe nangke ning thelo. Lasi non laso kachesong along ta ilitum kadokave ta lake ning thedun nangpo. Lapen kesung keboi alam ke nangtum ke dak ahoi alongsi dokoklo apot labang chinipo. Non ilitum Karbi Anglong arlo ilitum langdamlo pulotangte dak Nilip ke la-an aphai chelakhalo pulotangte ilitum aphai si ke-ong lang. Seta nangtum ahomosti pen Debokhe Deopani langdamlo pulotangte lapen Bokajan langdamlo pulotangte ilitum aphai ke jumpik di. Halapu Sukhanjan di, Sukhanjan, Bokajan lapen halapu Khatkhati nada langdamlo pulotangte ilitum akhei atum inglong rat atum halapu hithi kulat kebi puke theklongle di, theklongle. Lapen halapu hithi longledun seta arjabam lun seta pu arvi ar-e ere demo chelang-et seta Karbipi atum pini bikok ichot ke inut banghini anpar theklongle. Lason apirthe. Kosona Karbi Anglong si kemandetlo ma, konatsi kelelo ma, konatsi tanglo ma ilitum. La census alam armu aphai alam ke aphrang mena thanbomlo, 1951 ningkan 1951. Halaso a census armu kalakha chelangdamlo pulotangte 100% angbong ke 96% ke ilitum monit dolang. Di, nine Alangli Angtong Engti sir kaningje ning sampiklo lapen ning samjetlo karju pen. Lasi ilitum support do nangde don atum, nanglitum sitame support donon, ning isi do nang don atum, anoti ilitum mumu sitame jokphun jokvan pen dolongpo itum, lasi ilitum Angtong Engti along chedon nona, lapen neli subscriber atum do-an atum sitame Angtong Engti sir along chedon nona don atum de. To lalo lasi neli ahin pen sitame nangtum nangpachinilo. Lasi nelitum sitame do methak me don atum de. Bye bye.